Bon, e revishon di Walbes Finbes ku ta e dianan aki den notisia ta algu ku ta andando un par di tempu, pero nos a mira ku asina nos a subi tereno internashonal 2 aña pasá, Hulanda no por skonde di e realidat ku lokual ku nos a presentá internashonalmente, ku nos un investigashon internashonal ku nos tin, el a disidí di wak kiko e por kontrarest'é mi a kere, anto el a bira aktivo riba tereno riba islanan, wak kiko e por hasi ku lokual ku tin ku nos. Anto einan e islanan, anto den kuadro nos ta mira ku Hulanda, lokual ku el a bin ta hasi, si nos analisá nos historia ku Hulanda, tur akuerdonan, tur palabrashonnan, tur kos ku Hulanda a firma ku nos, a palabrá ku nos, foi despues di statuut bini ariba, einan nos a pèrdè so nos a pèrdè, ke meni òf pèrdè, nos a bai atras so den derecho ku posibilidatnan ku nos supos di tin internashonalmente. Pero einan kada firma nos a pone tur e politikonan, tur e lidernan di pasado, sa papia ku tur a bisa mi unda ku nos ta ke, unda ku nos ta spera, unda ku nos a palabrá, unda ku nos a firma. Esei ami a disidí ku nos no por sigui e mesun ruta ku nos a tin semper ku Hulanda, di ku el a bai serka dje, anto e ta usa e politikonan ke ke, ora ke ke, esunnan ke ku e por usa, asta tin hobennan a wòrdu asesiná, grandinan manera Wiels ku nan ei. Ke meni nos ta skohe un kaminda internashonal pa buska un refri internashonal pa wak kon nos por bin bèk pone Hulanda komprondé ku e tin mantené su mes na palabrashonnan internashonal na promé lugá i tambe respetá nos komo pueblo. Anto esei ta kosnan ku falta den relashon ku Hulanda, anto esei nos a skohe un kaminda internashonal i nos ta nos tin miedu, nos ta preokupá ku henter desaroyo aki ta pa purba brua e kos ei, lokual ku nos ta bringa pa asina duru internashonalmente. Resientemente tambe e delegashon di Boneiru por bisa bai Sint Maarten unda ta tin komete un komite pa informashon. Señor Finis a tende algu di esaki tambe ku e reunion di Holbes Finbes ayanan? Sí, naturalmente nos ta sigui esaki di aserka pasobra esaki ta e nèt e tereno ku nos ta riba dje bezig. Nos a bin a dediká tur nos tempu na henter e relashon ku Hulanda i nos a mira esaki henter e e komo si henter e desaroyo aki un desaroyo pa purba wak kon por hinka nos mas den e e kashi araña. Bo sa manera un araña bo pega den un kashi araña, mas bo bringa mas duru e araña a hinka pega bo aden. Den kaso henter e e asuntu aki nos a mir'é komo den un delashon nunka visto bai Sint Maarten. Pero esei tin un agenda su tras. Un par di punto mi ke menshoná den lokual ku ami ta analisá òf lokual nos ta bezig, nos ta eksperensiá e kos aki. Unu ta ku e idea di Boneiru ku lo a presentá einan parse no ta na agenda, un agenda kaminda ku mi kere tin Hulanda su tras. Parse, pasobra henter e movishon na Boneiru aki ta un ku a bai kompletamente kontra di un pueblo su deseo, un pueblo su desishon. Mi por bin bek riba dje ku un pueblo for ta kompletamente kontra e kos aki, pero nan a disidi ankra nos tòg.